Simon Bromley dwi, a dwi'n gweithio fel rheolwr diogelwch cymunedol ar gyfer y Gwasanaeth Tân ag Achub Gogledd Cymru. Dwi'n falch ofnadwy o'r gwaith da ni wedi wneud fel gwasanaeth i helpu cadw pobl yn ddiogel. Ac mae hwn yn apel i chi ymuno hefo ni i helpu amddiffyn i'r rei mwyaf bregus yn ein cymunedau. Yn anffodus mae pobl yn dal i colli bywydau yng Nghymru o ganlyniad tân yn y cartref, ond gallwch chi yn helpu ni i achub bywyd. Yn gynharach eleni lanswyd yr ymgyrch You Can Save a Life, a da ni'n parhau i belio i pawb i cymeryd chydig funudau i edrych allan am pobl hynna a allai fod yn fwy agored i niwed rhag tân. Gallan fod yn gymydog, yn perthynas, neu'n rhywun rydych chi'n gofalu amdanynt. Mae gan llawer ohonyn pobl oedrannus neu fregus yn bywydau, fysa wyrach angen chydig o help. A trwy sicrhau fod ganddyn nhw o leia un lar mwg ar bob llawr yn eu cartref, felly chi fod yn acub eu bywyd. Os ydych chi'n meddwl y gallai fod angen ein help arnyn nhw i fod mwy ddiogel a phosib, cysylltwch â ni, da ni yma i helpu. Gallwch cael mwy o gyngor trwy cofrestru i gael archwilio diogel a iach ar ein wefan neu ffonio dim 800 169 1234. Rydyn ni yma i'ch helpu, a gyda'n gilydd gallwn ni achub bywyd. Cyn dwi, rheolwr criw ym Mangor, dwi wedi gweld hefo llygad fy hun pa mor ddinistrol ydy tannau, a thrwy weithio gyda'n gilydd gallwn helpu amddiffyn ein cymunedau. Craig dwi, rheolwr Wil Falas ym Mangor. Mae'n gwaith ni yn cynnwys atal tannau ymateb iddynt. Mae'n eich cefnogaeth chi helpu ni amddiffyn ein cymuned.